Тахана вай уммат хьоле хьовсийша. Пайхамар заманчохь хуьлучул а халонгахь ду вай уммат. Церан багарбалар кӀезиг дара шуна. Церан дин кхайкхош меттиг кӀезиг яра шуна. Церан нах Делан дине кхойкхуш меттигаш яцара шуна. ХӀара минбарш бен, я хӀара хӀусамаш бен, АллахӀ маьждигаш ду-кх уьш. Ткъа тахана вай заманчохь массо а меттехь нах Делан дине кхойкхуш меттигаш ю вай, интернет чухула хила иза, телефон чухула хила иза, минбаршкахь хила иза, дӀахьоьхучохь хила иза, передачашкахь хила иза, радио чохь хила иза. Делахь хилларг хӀун ду? Асар гучуьрш яц, АллахӀ Дала Шен къинхетам бинчунна тӀехь бен. Хьалхалера зама ю шуна хӀинцалера зама. Хьалхалера къонахой бу шуна хӀинцалера къонахой. Хьалхалера мархий бутт бу шуна хӀинцалера мархий бутт. Хьалхалера Къуръан ду шуна хӀинцалера Къуръан. Амма делахь хилларг хӀун ду? Дегнаш хийцаделла-кх вай. Хьалха дӀабаханчу ерриг дега Ӏалашо динах тасаелла яра шуна. Церан дуьненах хоттаделла хӀумма а дацара шуна. Амма тахана вай Ӏалашо ерриге а дуьненах тасаелла ю. Вай Ӏалашо ваьшна ца йиъна, вай доьзална дуьне даккха гӀерташ ду вай. Я вай доьзална ца яийна, ваьшна яа гӀерташ ду вай. Дала Къуръан чохь аьлла, цхьана аятехь, АллахӀ Делах кхоьрийра-кх шена тӀехь гӀийла доьзал буьсуш берш, бакъ хила долу дош олийла цара. Тахана вай хьолах лаьцна хоьтту, мичахь ду мархий баттахь толамаш бахар? Вай тарихехь цкъа а ца хезачу кепара мархий бутт тесна буьтуш бу вай заман чохь. Пайхамар заман чохь берриге толамаш мархий бутт чохь хуьлуш бара церан. Вайна хьалха хилла болу хулафааш мархий бутт ларбора, цу чохь толамаш бахар дуьхьа. Тахана вай хоьтту, хӀокху халонгахь, хӀокху балангахь вай уммат хӀунда ду? Вайна хаа деза, бала буссуш бац шуна Ӏесаллин тӀе а бен. АллахӀ Дала бала боссош бац Ӏесаллин тӀе а бен. ХӀорда чохь, аренашкахь бохам гучубелира, наха куьйгаш дина хӀума бахьана долуш. Дала Ухьудехь доссийначу аятехь аьлла-кх, цаьрга кхаьчна болу бала иштта кхин хьалха а кхаьчнера цаьрга, и цара куьйгаш дина хӀума бахьана долуш кхаьчна бу цаьрга. Тахана вайна цхьа эрна болу гуламаш дукха беза Къуръан хьоьхуш волчу гуламалла а. ТӀаккха вай уммат декъала муха хир ду, цу хьолехь вай долуш? ТӀаккха вай уммат декъала хир дуй? Вай Къуръан букъа тӀехьа дӀатесна а долуш, вай уммат декъала муха хир ду? Вай доьзална пайхамар цӀе ма ца хаьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мухьаммад бин Ӏабдуллахь мила ву ма ца хаьа вай доьзалшна. Вай уммат декъала хир ду, вай доьзалшна ялсаманица кхаъ баьккхина 10 сахьаби цӀе ма ца хаьа. Вай жамаӀат ламазаш вай хӀусамехь деш хилча, муха хир ду вай уммат декъала? Ӏуьйра ламазашкахь вай маьждигаш даьсса хуьлуш хилча. Миска нах, дуккха а бусулба миска нах, мацаллин леш вайна гуш бу, церан терго еш вай Ӏаш, терго ца еш Ӏаш хилча. Ӏелас аьлла, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, Мадинатехь хьуна нагахь санна цхьа къен стаггахь хаалахь, бехаш болу нах закат луш ца хилар. Делан дуьхьа аьлла соьга, вай уммат декъала муха хир ду, хӀокху хьолехь вай долуш? Вайна Ӏамма жуз ма ца хаьа. Пайхамар суннат тӀехь вай доьзал дӀабоьдуш ма ца хуьлу. Делан дин вай хӀусамашкахь муа, вай доьзалшна тӀехь муа, вай хӀусамнаношна тӀехь, йоӀаршна тӀехь вай и дӀахӀоттош а ца хилча, муха хир ду вай уммат декъала? Вай уммат декъала муха хир ду? Вай доьзало Далла муьтӀахь хиларгахь йоьуш йолу хан гуттар а кӀезиг ма ю, цара Ӏеса хиларгахь йоьуш йолчу хене хьаьжча. Вай уммат декъала муха хир ду, вай жамаӀате догӀуш хилча, вай доьзал цӀахь буьтий? ТӀаккха хоьтту вай, вай умматан толам хӀунда бац бохуш. Делан толаманна, Делан дин толам луш хила цхьа бехкам бу шуна, и Делан дин вай толош хилар. Вайн дин толур дац шуна хало Ӏовшарца бен. Вай ниӀмат Ӏовшур дац шуна, цунна хьалха цхьа бала а, хало Ӏевшича а бен. ХӀара Делан некъ бу шуна. Вай уммат декъала муха хир ду? Мацаллин дуккха а леш бусулба нах ма бу вай, церан терго ца еш Ӏаш ма ду вай. ТӀаккха уммат декъала муха хир ду вай? Вайн Ӏибадат деккъа ламазехь, мархахь бен дац ма моьтту. ГӀиллакхца долу Ӏибадат, харц лер, нехан хьакъ даар, нахана юкъахь харц болх лелабар, и вай дицдина хилча. Вай доьзална суннатах хӀума а дойуш ца хилча. Вай уммат декъала хир дуй, сивак хьакхачух вай дезаш ца хилча, маж лелочух вай кхаьрдаш хилча. ТӀаккха вай уммат декъала муха хир ду? ТӀаккха хоьтту вай, вай уммат хӀокху халонгахь хӀунда ду бохуш. Вай и пайхамар везаш делахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа догӀуш хир дара вай. Дала Къуръан чохь аьлла: «ХӀай Мухьаммад, ахьа алахь цаьрга, и АллахӀ шайна дукха везахь, хьайна тӀаьхьа даза алахь». Нагахь санна хӀара дин вай тесна дитахь, АллахӀ Дала массо а къоманна, умматан хьалха лахара дийр ду вай. Нагахь санна вай и Делан дин хьалаайдахь, АллахӀ Дала массо а нахана тӀе хьалаайдийр ду вай. Вай Делан дин толам хир бац шуна Къуръанах вай тасадаларца бен. АллахӀ Дала хӀара дин ойур дац шуна Къуръанах вай тасадаллалц. Нагахь вай доьзал вайл хьалха маьждиге лелаш балахь, динах тасабелла а балахь, хаалаш вай уммат дикачу хьолехь хилар. Нагахь санна вай доьзал телевизор хьалха а, ойла юккъехь, базаршкахь эрна хенаш алсам йоьуш балахь, хаалаш вай умматан бохам хилар. ХӀара Делан дин цхьа чӀогӀа хила болу некъ бу шуна. Оха аманат кховдийра стигалшка а, латта тӀе а, хӀорданашка а, уьш духкхийтира. Амма адамна тӀе кховдийра оха, цара и тӀелецира. Адам ца кхийра зулам деш гӀуллакх. ХӀара Делан дин дӀахьуш волу стаг ломал чӀогӀа хила везаш ву шуна. Нагахь санна хӀокху Делан дин тӀехь къахцург охьатиллахь хьуна бала хилахь, хаалахь хьуна АллахӀера доккха совгӀат хилла хилар. ХӀокху хьолехь вай уммат долуш, вайн толам маца хир бу ма